Nyob zoo na yom, sawv daws kuj yog comment thiab tuaj hais kuj yog xav paub txog ntawm vib thi tsia cov kav phom no na, kuv qhia sawv daws tsia. Xab vaj nej siv lub xab vaj loj no na. Koj muaj chaw phom pab fais, muaj chaw phom fais loj fais me no, ces koj phom kom kawg nkaus na. Ua ntej thaum koj yuav tsia thiab koj phom kom kawg nkaus yom. Yuav tsum siv thwb xab vaj no kiag na, thwb loj no. Yam kav no koj siv yam hlau kom zoo na, yam hlau kom tawv kom zoo. Thwb hlau, muaj thwb hlau no haj yam zoo, tsis muaj los koj nrhiav lwm yam hlau los yeej tau. Yam hlau kom ntev li no ntag, kom yam kav phom ntev li, kom muaj 65 xas kiag na yam kav hlau no. Ho yam kav phom ces muaj 60 xas xwb no na, ces pem no ces koj yuav tsum tau muab phua li no na. Koj muab phua li no yom, koj muab phua li no los ces koj mam li muab coj pem hau no rau na. Koj muab coj pem hau no rau ces kom nws khoob qhov no li no yom. Ces cov ceb ka daj ces koj nej siv cov no na. Siv cov ib kauj ib kauj ntev ntev li no na. Txhob siv cov uas ib lub voj los sib cob ntawd, cov ntawd tsis khov na. Ces koj mam li muab theej lub qhov kom haum, koj muab dua li no yom. Koj muab theej lub qhov, koj muab theej kom haum rau qhov no ces koj muab dua ces koj mam li ua quav los ces koj mam muab cov no txiav daim, koj ntsuas ntsuas yog haum lawm no ces koj muab txiav kom tau li no, txiav kom tau ib pawg li no ces koj mam li tsia na. Vib thi tsia no na, ces koj ua li no na yom, thov txim thiab tsis muaj neeg ces kuv ua nruab rau na. Koj tsia no na. Koj mloog kom uas nws lub xab vaj khiav xab mawm, koj tsij los koj tsij xab mawm na, koj thau nram los koj thau xab mawm li no yom. Koj ua li no ces koj tshau kom ceev tsawv ceev tsawv ntawd na, yog tias xoob zog lawm no ces koj txhob pauv, xoob zog ces koj muab tej ntawv zoo li no yom, cov ntawv no na, koj muab txiav ib daig ib daig li no ces koj coj los xiab rau yom. Xiab ib daig rau yog ceev haum lawm ces tshia li ntawd ib pliag, tsis haum ces koj xiab ib daig ntxiv rau no na. Koj xiab rau sab hauv, rau sab hauv ntawm qhov uas daim ceb ka daj tshia ntawd na yom. Ces koj ua li ntawd xwb. Tab sis mas rau rau siab cov txawj tshia, kheev tshia no ces ib tav su laib ib yam na. Ho cov tsis kheev tshia thaum ntej ces ob hnub thiaj laib ib yam, peb hnub thiaj laib ib yam, ua mus ua los kuj ib hnub ib yam. Ua mus ua los tam sim no kuj ib tav su tej yam uas kheev kheev tshia yooj yim kuj yog siv sij hawm li 2 xuab moos tawm 3 xuab moos xwb kuj laib lawm thiab no na. Yeej tsis yooj yim kiag thiab na, tau kua muag kim los yeej tsis yooj yim na. Nrhiav chaw teem kom zoo zoo li no na. Ces ib lais nyaj no ces kuv tus YouTube mas muaj me ntsis teeb meem lawm ces kuv thiaj li tsis tau tso rau sawv daws lawm xwb na. Ces thib no kuv yuav ua coj los mus tso rau sawv daws tau kawm na. Ces tshia ces koj cia li tshia, koj mloog lub kom ceev tsawv na, kom ceev tsawv tab sis mas koj thaum lub sij hawm uas nim no koj yuav los tshia no ces koj yuav tsum coj mus kee kom tau li no mam li coj los tshia na. Thaum kee tau li no ces nws ntawm no nws yuav ua lub me nyuam qab yiag li no na. Ces nws tsis kaw cov ciab ka daj no tsis tus no na, ho yog koj cia li tshia thaum ntawd xwb ces nws tsuas ua tus npoo ntse ntse ces nws yuav kaw ciab ka daj tus tas ces nws yuav tshia tsis laib, tshia nyuaj no na. Koj coj mus kee tag ces thaum lawv kee ces txhua tus ces lawv kee ces qhov no ces lawv yuav tsum muab tshau ua lub qab yiag li no no na, ces thiaj li ua, nws thiaj li tsis kos daim ntawv no. Yog koj yuav coj mus kee tag koj mam li tshia no ces koj yuav tsum xuas ib tug nroj xab vaj coj los mus tshau kom nws ua lub qab yiag no na, kom nws ua lub qab yiag kom nws qawj ib qho no, nws thiaj tsis muaj tus npoo ntse ntse los mus txiav los mus kos cov ciab ka daj no no na. Ciab ka daj nco ntsoov siv uas cov laus laus kuj tsis zoo, cov mos mos kuj tsis zoo na. Npawb 120 na, cov zoo 120. 120 no ces koj coj los tshia ces koj tshia thaum dub dub lawm no ces koj mam li, koj cia li siv cov 120 no rov qab coj los mus kho xwb los tau. Tej thaum zoo lawm no ces koj yuav tsum tau xuas nab mas lij tso rau hliv ib qho rau hauv lub qhov ces koj tshia na, koj rov qab tshia ib lwm kiag ob peb teg tshab plaws ces thiaj li ci heev heev na, thiaj li du thiab thiaj ci heev thiaj li raug zoo heev no na. Tsis nkag siab qhov twg hu tuaj nug tau na.